Matti. Ég snýr því tilbaka og fer á veitingastæðin og hringi Matti til þess að leita ráða. Still a problem, yes. Still a problem. Big problem. I blocked the way. Omar al-Bashir, einræðisherrann, hafði núna verið steypt af stóli eftir 30 ára valdatíð. En þessi maður, hann bar mikla ábyrgð á voðaverkunum sem voru framin í Darfur héraðinu árið 2003, þar sem að fjöldi fólks var drepinn. Og árið 2009 þá gaf alþjóða glæpa dómstóllinn út tilskipun að hann skyldi framseldur og dæmdur. En herinn hélt hlífðarskildi yfir honum og kom í veg fyrir að hann yrði framseldur. En núna var hernum óboðið og steypt honum á stóli. Og þó að almenningur hafi verið í raun og veru ánægður með það að vera laus við þennan morðhund, að þá var almenningur að mótmæla því að það var ekki áætlun hersins að efna til almennra kosninga. Vinir mínir frá Nýja-Sjálandi voru í Khartoum á þessum tíma og lentu í miðjum átökum. Can go that way? He's saying can go that way? No way. All road, I said all road, they closed. We are closed the road by our hand. Go back to home because the situation is not safe. Það að herinn skyldi hafa drepið 35 mótmælendur sýndi að þeir ætluðu ekki að láta völdin af hendi í bráð. Ég komin í samband við núna lokálfólk sem ætlar að athuga með að finna einhvern stað fyrir mig að gista á. Og var það bil komin að því að bara spyrja hvort ég fengi að bara henda mér á gólfið þarna á þessum stað. Þegar að 2 menn birtast og sögðu mér follow me, það var nú eina sem þeir kunnu í ensku þegar ég ætlaði að reyna að ræða við þá. Og þeir fóru með mig að áni Níl þar sem að ferja beið mín. Og ég komst að því að Matti hafði útvegað mér gistingu hjá vinafólki sína. Og ferjan fór með mig yfir í eyju á miðri Níl. Það voru bara allir í einhverju losti þarna. Það vissi enginn neitt og enginn gat gefið mér nein svör, þannig að var að brjótast úr stríð. Var ég að festast í Súdan? Ég fann að óvissan og vera ekki komin í öruggt skjól var farið að taka sinn toll. Og þú veist, bara við það að sjá fjölskylduna koma á móti mér brosandi, það var bara mögnuð stund. Að vera staddur í framandi landi, samskiptalaus við umheiminn, þar sem að upplausn ríkir, eitthvað sem að ég hef aldrei upplifað fyrr. Og síðan að falla í faðm þessara fjölskyldu og finna fyrir örygginu, það var bara tilfinningaþrungin stund fyrir mig. Ég held að sé nánast ómögulegt fyrir mann frá Íslandi að aðlagast svona hita. Maður verður bara lamaður. Þegar ég svaf nóttina þá var hitinn svo mikill að öndunarfærin þau þornuðu öll upp og tungan hún límdist bara við góminn á mér. Og ég bara vaknaði nóttina bara með tungun upp í gómnum og ég var að teygja mig í vatnið og bara til þess að losa tunguna. Þessi hiti bætist síðan við ofan á þetta eldfima ástand sem ríkti í landinu. Maður verður bara
lamaður og maður á erfitt með bara rökræna hugsun. En þarna varð ég að taka næstu ákvörðun og í raun og veru var hún auðtekin. En fyrst vildi ég heyra frá þessum enskumælandi manni áður ég tæki endanlega ákvörðun hvað ég myndi gera. So your advice to me is clear, is to go back. Yes. Yes. You go back to Egypt, from Yes. Egypt, as you said, Yeah. to Greece, Yeah. Greece, home or Yeah. in Morocco, in Yeah, yeah. Tunis. Yeah. Situation is not good, it's very bad here, Sudan. Það kemur í ljós að ég komst ekki með ferjunni frá eyjunni í land þennan dag og ekki næsta heldur. Þannig að hún var raunsönn tilfinningin að ég væri að festast í Súdan. Á þessari stundu var ekki lengur hægt að hringja út úr Súdan. Það var búið að loka fyrir öll erlend sambönd. En ég frétti það að það var hægt að senda telefax frá Súdan og út í heim. Þá hugnaðist mér að hafa samband við konu í Khartoum sem hafði aðstofað mig á sínu tíma við vegabréfsáritun inn í Súdan. Hún vissi að fyrirtæki í Þýskalandi sem var með telefax og bauðst þess að senda fyrir mig. Að þegar ég sit hérna einn morguninn við eldhúsvélaborðið að fá með kaffibollan að þá kemur símhringing frá Þýskalandi. Skilaboðin voru þau að ég var beðin að hringja í hann. Og allt í einu bara hringir Ásdís. Þannig að ég set hann inn í stöðuna og segi hann að ástandi séu svona og ég bið hann að gera einhverja rannsókn, fara í einhverja rannsókn hver hinn raunverulega staða sé, hvort það sé að brjótast út stríð eða hvað. Og síðan að hringja í mig á 12 klukkustunda fresti til þess að uppfæra mig stöðuna. Já, ég var náttúrulega alveg til í það og auðvitað vildi náttúrulega vita allt og já, ætlaði að gera það. Við kveðjumst þarna og síðan bara lítið annað fyrir mig að gera en að bíða eftir símtali frá Ásdísi. Jú, svo það nú bara þannig að í dagsins amstri og eins og ég kannski lýsti á þann að þá ég er ekkert alltaf með hugan hjá honum. Að svo uppákoma varð, skulum við segja, að mér var boðið eitthvað í eitthvað skemmtilegt heiti og ég fer þangað og hef bara voðalega gaman og steingleyma að hafa samband. Og svo heyri ég bara ekkert í henni. Ekkert eftir 12 tíma og svo líður nóttinn og ég heyri ekkert í henni. Þannig að ég var eiginlega fann að ímynda mér það að nú væri búið að loka fyrir líka símtöl inn í Súdan. Svo allt í hennu, símtal frá Íslandi, Ásdís. Ég hálfpartinn skammast mín fyrir þetta, ég verð að viðurkenna það. Sérstaklega eftir ég fékk svo að heyra og fór að berast fréttir af því hvernig ástandi var í Súdan. En það kannski segir eitthvað okkar samband, ég meina við erum ekki að dramatísera hlutina of, en ég hefði nú mátt kannski aðeins lýsa stöðunni betur og hvernig mér leið að hún hefði skynjað það, en það var litlu við það að bæta, hún vissi lítið stöðuna. En nú var ferjan loksins komin í lag. Ég kvaddi og þakkaði þessari yndislegu fjölskyldu fyrir að hafa hýst mig. Nú gat ég farið að hugsa fram á veginn. Og svo fannst mér núna á þessum tímapunkti ég ekki mega missa neitt tíma. Ég var orðinn óþreyjufullur vegna þess að ég vildi komast bara inn til Egyptalands sem allra fyrst. Ég hjólaði bara töluvert greitt tilbaka. En svo þegar ég átti einhverja 30 km eftir að landamærastöðinni og var rétt fyrir utan Wadi Hafa, að þá bara drafst á mótíhjólinu hjá mér. Þannig ég ákvað að taka bensín sem ég átti, auka bensín frá Egyptalandi og setja á mótíhjólið.
startar ekki núna þá ég ekki í góðum málum. Það held ég að sé nokkuð ljóst. Ekki með að hjólið sé búið að ofhita sig. Ég er búinn að skipta olíuna með bensínið og nýtt ferskt. Þegar ég var búinn að setja bensínu á hjólið, hrökk í gang. Og ég veit ekkert hvort það var bensín eða mig grunar að þetta hafi bara verið ofhitnun á vélinni að ég keyrði það hratt. Hi my friend, how are you? See the crane? Oh, welcome back. Hey. En stuttu síðar hitti ég Matti What is happening at the boat? No ferry from east to west. og fyrstu fréttir voru þær og það ferjan var biluð. En það var talið að þetta myndi taka einhverja 2 daga, minnst okkur að koma inn í gagnið aftur. Og ég get sagt þér það að ég þurfti að taka á honum stóra mínum þarna.